Divine. Ganun good anjing. Pina-traffic lang sa may Divine. Halabao na naka-red. Alaman mo ano matras ako. Nangyayari. Para sabi ni Chief Technician, dapat nga sa abroad ka na permit. Tadai ka na o dyan. Eksakto nga yung permit ang programa mo. Anyway, maraming tawanan mga headlines kat mga bareta halo dyan sa lawas. Santo Domingo Broadcasting Center. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz. Paring good morning. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabalan tabay. Headlines ko niyan, postponement kang barangay Asinsangguni ang kabataan elections, pinal nang inapawaran kan Senado. Tapos na. Pagluya kang piso kontra dolyar, maigot na imomonitor ni Presidente Bongbong Marcos. Antang 3 milyon pesos sa kantidad ng danyo sa infrastruktura, ibinarat kang bagyong Carding, sigun sa NDRRMC. Putis biling madugagang pa ini, matapos na makolekta ni Bapang mga datos halis sa maniba-ibang reyon. Presidente Bongbong Marcos rekonosido ang isu kasing kabayanihan kan 5 rescuers na nagadaan sa pagrapado kang bagyong Carding. Antang minisbisbang Senado since tanawanin na ang 5 nagadaan na rescuers dahil sa bagyong Carding. NDRRMC bigli na naman tinido pa magiraray sa 8 ang bilang kanagalan dahil sa bagyong Carding. Mandatory SIM registration bill lusot na sa ikatulasin pinal na pagbasa kan Senado. Antang direktiba may kinaraman sa voluntaryang pagsulong yung face mask sa open spaces, posibleng bawion sabi kan Department of Health. Bakunang bayan, papalawigong kan Department of Health. Bakunang PBBM, dakulang tiwala sa bagong appointed na Executive Secretary na si dating Chief Justice Lucas Bersamin. Ikasyam na cabinet meeting, pinanginotan ni PBBM, nag-Center sa Economic Transformation. Pambarata, Personal Agricultural Products sa Pilog ng Nasyon, padagos sa Pilogandayan kan Department of Agriculture. Yan ang headlines sa ito yung POS Enterprises na napon sa na, Mr. and Mrs. Romarisa Calio, yan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, POS yan, 24/7 konektado kung maski download. From Santo Domingo Broadcasting Center, Bardela Daiba, good morning. Thank you, Paring Ma. Tapos na sa barangay election. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Tapos na ang barangay election. Extended na ang term kan mga barangay official tabo na SK. Rimati na. Ngaling masabi ni Chief Technician, matraining yung maring niya. So, papakonsyalon ko ngayon sa munisipyo. O, rimati na. Gururugma na. Gururugma na tabi. So, mga naugma dyan. Pag taga Murumundo na sa mga namundo. Ayun baga po, approve na yan sa lower house, di ba? Sa third and final reading pasado na. Approve naman sa Senado. Ano pa nabutan kaya? Di ba? Sabi nga naman sa Karagin School, therefore nga I conclude. Therefore I conclude that the barangay and SK elections is indefinitely postponed. Yeah. Postponed. Postponed. Tapos na. Mga joke lang. Postponed po, canceled. Tapos na. Ang election tabi kayan, mga tugang sa, although may proseso pa man yan, papadarapan sa opisina kang presidente para sa pagpirma, mga tugang sa cancellation kan SK asin barangay elections. Kaya ang election tabi next year na Disyembre po 2023. Yay! The best, Alar Mario, may dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Paring good morning, kamin. Morning, pare. Good morning man kay Kagawad Abuela. Abuela sa Binanwahan. Pero pala nakaantabay sa tuya. Ano, 21? Di ko nakuha kung 21. Basta Binanwahan. Adya Karakuya Mane. Binanwahan, talaga. 21? Ayo, 21. Kagawad, marinaga po. Sige, sa informasyon pa, gustong ma-review
kan sanggunian panlunsod ang eksistidong zoning ordinance kan Legazpi City para ma-regulate ang pagburugtak ng struktura sa images as in billboards na kung minsan nagiging ng obstruction sa natural na landscape o seascape sa palibot. Yan ang pigbusol na resolusyon ni City Councilor Glenn Casulia, Chairman Committee on Trade, Industry and Investment. Nariparo ni Casulia na dakol ang mga estrukturang minaburutwa digdi sa Legazpi City, siring kan mga negosyo dyan sa Estanza, sa Highlands, dyan man sa may Washington Drive, as inipapang lugar, kasabay ang mga signages as in darakulao na billboards na kung minsan nalilipudan na natural na view kan palibot, siring kan Mayon Volcano, at magayon na view sa kadagatan, as in na-route pa ang mga natural na landscape. Base sa existidong zoning ordinance kan Legazpi, particular ang section 34, bawal man ang siring na practice, kaya bilang pagirumdom, review ini kan oversight committee sa pamayuman ni City Councilor Lao Beltran dahil aprobado na resolusyon na ipinasar ni City Councilor Glenn Casulia. Yan pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat, Paringal. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, morning BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugang manyatong istorya. May pressure ngunyan ang mga chief of police sa Lindongkan bagong PNP Provincial Director digdi sa Albay sa persona ni Police Colonel Fernando Cunanan dahilan sa performance-based and polisiya kaini sa mga hipinin polisiya. Siya mismo durante kanatsimpuan niya to ini kan mag-courtesy call kay Mayor Nando Gonzales Canligao, abo niya magpara-interview sa media na makakapagsabi sa kung ano ang sayang personalidad asin mga plano programa susog na sa performance o accomplishment kan PNP na sayang nasasakupan. Tugma tabi bibi dahilan sa igwa kitang nakaulay na nagkapira mga chief of police. Ang problema nindangon yan, saro aldaw, ang maghanap nin mga dadarakupon sa mga wanted na mga persona, sugal, droga, gabos na bako susog sa lay, iyo ang target ko niyan kan PNP. Siya ngunyan ini ang challenge sa mga chief of police sa pagsabing kaipuhan, may accomplishment lamang sinda na i-report sa halangkaw na komandansya kan PNP sa kada alda simana o bulan. Gariman sa nakitarog sa moya na nasa field, dapat manyos gader. Iyo, matrabaho. Iguang ika-report. Iyo, tama. Trabaho mga chief, mga pulis, at mga chief mga pulis, danganing igwasinda nin report takon day alimbawa one week to 1 month day lamang yan naga-report an kung anong banwaan mamamalisyan ka baka ma-relieve ka tapos ka yan tabi BP mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report hali dyan sa luwas. Mientras tanto si Joshua Bino, may dagdag man na istorya. Mga tugang ang lalaking dilansadera. Si Lowens may namatian. May namatian. Kaya siya po garawlan sa dira. Joshua, good morning, Kabin. Yes, good morning VP, good morning sa mga parantabay. Matrangkilo ang banwaan kan daraga. Kung pagbabasaran niya to ang mga nakasurat sa police blotter kan daraga PNP. Mientras tanto, lipat naman kita duman sa siyudad San Legazpi. Matapos maglaog sarong-harong na dainin pagkaisi o pagtugot ang tagsarili kani. Dinampot kay Legazpi City Police ang suspect na si Sergeant Cyrus, 35 anyos, residente kan Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur.
Sa record kan Legazpi City Police, mag-aalas 10:30 ang aga kasuudma, naghagad nin asistensya ang complainant na si Jennifer, 48 anyos, residente kan Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Matapos sa nasabing suspect, mahiling kainin na sa third floor na kan sa iyang pigpapaupahan na boarding house na dahil lamang nagpaisi o naghagad din permiso sa iya bilang tagsaliri. Kan i-verify kan complainant, bako man ini border, asin bako man ini bisita kan sa iyang mga borders. Kung kaya ang ginibo ni Jennifer, huminagad din asistensya ng police na tulos man inarestar ang suspect dahilan sa posibleng kasong trespass to dwelling. Kan ma-arestar, na-recover man digdi ang sarong screwdriver na binalo pang itapok ang suspect sa sarong basurahan. Ngunyan, ang nasabi ng suspetsado, nasa kustodiya kan Legazpi City Police para sa magkakanigo pang disposisyon. Okay, so yun man tabi VP, ang mga nakasurat sa police blatter kan Legazpi City Police, Joshua Bino, DCGB. Thank you Joshua sa report. Mientras tanto, Ans Galero po may dagdag man na istorya. Pari, Ans, good morning, Ans. Morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta sa rong estudyante an irido matapos na mabunggo ininin motorsiklo sa kalabaan kan Barangay 16 Washington Drive, Legazpi City. VP, ang informasyon na nako ang unyan kan DCGB News gikan sa Legazpi PNP Pac 2 kung saan ang biktima na midbida na si Leia May Fenes, 22 anyos. Tang an driver kan motorsiklo na midbidan man na si Jason Acid Bermejo kan Barangay Humapon. Kung sa investigasyon kan mga kapulisan digdi sa Sipak 2, mantang nagbabalyo kasuudma ni na mag-alas 5 nin pagkahapon ang biktima sa tinampo nagbabalyo ini kan bigla na sa nasang nabunggo kan motorsiklong pinagmamaneho kay ni Jason Acid Bermejo, 22 anyos ini. Nabunggo ini, naulog man ang backride kan nasambitan ng driver na 7 anyos na lalaki. Kung kaya halos ang tulong persona na irido sa nangyaring aksidente. Ngunyan napigtawan tulos ni magkakanigong medical na atensyon ang tulong persona para man sa magkakanigong aksyon asin man nagpapadago sa investigasyon kan mga otoridad may kinaraman sa nangyaring insidente. Sipak to padagos ngunyan ang pagirumdom sa mga sa publiko lalo na sa mga motorista na mag-ingat dahil sa sunod-sunod ang nangyayaring vehicular accident sa Albay District. Yung tabi VP ang informasyon sa paglibot kan mobile with Boy Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Mientras tanto, kulabang kita kay Jomar Bien sa Premier Distrito, Albay. Kami Jomar, good morning. Salamat, VP Henry. Good morning. Tuluman na mga lalaki ang arestado kan mga membros kan PNP dahilan sa tong its kasuod mga hapon. Ang nagturong its na bistuhan na si Florencio Crescencio, welder, residente kan Bariis Tiwi Albay, Panpilo Colina, para Umar, residente kan Maynunong Tiwi Albay, asin Alex Kumida, residente kan Huruan Tiwi Albay. Ang mga membros kan PNP na timingan ining tulong ini na nagtutong XDD sa 4 kan Barangay Huruan Tiwi Albay belang padang alas 2 gis kasod mga hapon. Dahil lang kay ni sa indining inarestar kasabay man na kinumpiskar ang 830 pesos na kwarta na gamit kan tulong ini sa saindang pagtutong its. Nasa kustodiya ng kunyang katiwipian ang mga tulong ini asin pinagpreparar tulos man ang kaso na pagbalda o pagiging impuelto sa illegal na sugal. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Sige po, sa may mga birthday dyan, happy birthday. Basahon ta na muna sa mga text nindo in the morning. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yes, sandali lang. Good morning. Happy birthday po to my Kuya Nathan. Hali kay baby girly sa Pigkale. Yan, marinaga po sa mga taga Pigkale. Ha? Good morning.
happy birthday. Tabi Henry M. sa mga taga San Roque, maray na aga po San Roque, Legazpi. Kape. Ha, sa mga gusto. Uy, gubagangon yang kibago tabi na variant sa Jim's Coffee. Ha? Available na po yan mga tugang sa mga supermarket, sa mga groceries sa indong palibot. Ha? Yan tabi na Jim's Black Coffee. Ha? Nanamitan mo na Jim's Black Coffee. Ha? Ay pasira pangyari. Mabakal kaya ako sabi ni Jing. Jim's Black Coffee. Tabi masiram na klase nin kape. Budak mga tugang so Jim's with ginseng powder. Yan, Jim's with ginseng powder. Available na po yan, buda po ang Jim's 5-in-1 coffee mix. Kaya po sa mga mahilig po dyan na magkape, para po magi kitang alertado, para po kita perming daipig babablo yan. Mga tugang, ang sa tuya pong gibuhon, pag matapag kaaga, timpla kaagad po mga tugang ning Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Yes, Sabi ni Dan Orense, kita sa Pinas oral daw may problema ang pigasapar na pwede man ko ta maiwasan, pero ang makangalas, mga job order, may mga latest model kang smartphones, mga makilimos, ang mga nangalkal may cellphone. Mga tioso na nga ni, auta may mga kabit pa, urulok-ulok sa non-fight. That's only in the Philippines. Sabi ni Brother Dan Orense. Good morning, Tabi Dan. Happy listening po sa mga members kan Guardians, Backup Force International Albay Chapter, kay Founder Job Valenzuela, Dennis RMG Corinthians, San Unimabio, Gilbert RMG Rainbow Orense. Yes, good morning. More power, Tabi, sa mga member kang Guardians. Ano pa man ngayang asahan mo sa mga senador sa ka-congressman, hirak man kan mga tao na ang barangay official, sige na sa nasampila. Iyo ba ka? Pero sa mga may performance, mga may trabaho, masundan mga barangay. Pakigreet po, happy birthday kay Irene Benitez ng Makalaya, Castilla, Sorsogon from Chitate ng Istanza. Good morning sa mga taga Makalaya, buda tabi sa mga taga Istanza, Legazpi City. Okay. Sabi ni Ma'am Yet Cornelio, good morning, bossing. Jim's Coffee po. Tama, Ma'am Yet. Si Ma'am Yet ka nag-retire sa pagiging teacher, lalong gari uminakyo na. Then nagugurang si Ma'am Yet na ilingkukan sa rong aldaw dyan sa Peñaranda Park. Masortihon ngaya si Kapitan. Iyo baga di. Sabi kan texter ta. Happy birthday kay Ray Salin Adorable Romero kan buhi Kamsor. Oy, so inaanak ko ini. Isus ko pa, diday ko nababasa sa rawit dawit mo. Baka saga mabasa ta na. Ansa imong rawit dawit. Kay Ray Salin Adorable Romero kan buhi Camarines-Or, so sa kuyang inaanak sa kasal. Good morning, Tabi Ray Salin. Happy birthday. Hali kay ninong mo. Boda Tabi sa imong mga relatives and friends. Diyan sa buhi, happy birthday. Good morning kay Jonas Rosal. Happy birthday, Tabi daw. Ay, anin, iba man ini. Jonas Marinaga, happy birthday po sa sakuyang ama na si Nicasio Solomon. Hali sa iyang mga puging mga aki, si Kuya Renen, Ate Salve, at saka si Pete. Yan. Good morning. Happy birthday. Maray na aga, Sir Henry, mag-Jim's Coffee na, mga heriters. Good morning. Mga heriters na. Ate Kayen, maray na aga, Tabi, So mga morning heriters natin dyan. Good morning po kay Pading Arnaldo ng San Roque, Legazpi. From Pading Peter Lonceras ng Bagong Bayan, Dalaga, Albay. Good morning, Pading Peter, mga taga Bagong Bayan at San Roque. Yan ang sekreto ko, Jim's Coffee, kaya gari ako, aki umpa, sabi mo yan, bossing. Ma'am Yet, maray na aga po.
Mina, iyo pala ang sekreto ni Ma'am Yet, ano? Pero mina ka Jim's Coffee, ha? Okay? Good morning, tabi sa mga taga Sitio Tinigiban, Kagiba. Sabi ni Angelo Marcaida at saka good morning kay classmate Glenda Velasco. Maray na aga po, classmate, ha? Kay Emilina Ludana, dyan po sa Bagong Bayan, Draga Albay. Elisa Fajardo, good morning Tabi sa Gabos. Better late than never, yan, ha? Sabi ni Jesus Labanda Jr., maray na aga po sa mga taga Bigaa. Yan, maray na aga po. Bigaa, Legazpi City. At saka kay Chit Pardinian, always watching from Makati City. Good morning, Tabi. Sa mga taga Delia Mendoza, maray na aga po sa imo. Oy, sa mga taga dyan Tabi sa... Okay, good morning sa agom ko na si Joel Besmonte. Sabi ni Marivic Olivar Besmonte. Yan, good morning. Tabi sa imo dyan. Wala nang birthday. Ubus na. So birthday greetings na ba sa Tanagabos? Happy birthday. Happy Chapuring Almelia. Yan, marinaga po Chapuring. Yan. Pasiramasan ang loto ito. Happy birthday kay Miss Maria Lorna Lucena ng LGU Daraga, September 28. Ngunya na daw. Sabi ni Elbert, good morning. Yuman ng gad. Ano, September 28 na pala ngunyan. Miyerkules na. Ang bilis-bilis ng pangyayari. Manay Course, maray na aga po sa imo. birthday. Wala na. Happy birthday. Namabareta na kita ayo. O ni baka may pahabol pa rin sa tuya na smart na numero. Happy birthday. Advance happy birthday sa firstborn ko na Clint Neo Lubrera. 19th birthday. Dahil na magpa-compute kang edad. Dahil man halata na may soltero na ako. Yes. Si Ate Kayen, bako na mo na itabi Chief Technician Ramerta na si Kayen na Lubrera. Nagdidi. May akin na siyang nakulaan, may ikaw siyang soltero, pero siya, 19 na, pero siya, ang itsura niya, so gari siya na sa mga nasa 18 years old, ang kutis niya, gari 19 years old siya na ang mga kutis niya, si Kayen, 19 ng mato Kayan, atab man ini o na, ano ini, napatab, nung yan, asa na patab? Diba? Okay, sandali. Bata maalas 6 na o is nag-arabutan pa. Advance happy birthday. Okay na to. Aha. Oy, Mading Angeli. Marinaga Mading. Angeli Kiambao, marinaga tabi. Mapuputulan ba kita ng kuryente halay sa NGCP? Eh, di ko aram. Ako, saling ko, pwedeng maputulan kita pag di kita nagbarayad kang kuryente ta. Pag di kita nagbarayad, kitultol, buda, so collection kan apik maluyaman, may problema kita. At the mercy kita ngunyang kan apik, buda kita mismo, number 1, so collection kan apik maluya, di makakolekta kita pambayad. Kita man ng mga konsumidores, dahil kita nagbabarayad, ay may problema kita. Talagang mapuputulan kita, mga tugang kikuryente, pag nagkataon. Dr. Eve Grulio, ma'am, maray na aga po. Mga teachers out there daw, Happy Teachers Day. Uy! Teachers Day ngunyan, dyan po sa to my dear Ibalon Central School teachers, good morning Tabi. Yan, thanks po, keep safe always. Yan, mga teachers dyan sa Ibalon Central, sabi ni Dr. Eve Grulio ang sendong mahigos asin matibay na principal. Maray na aga po sa Gabos. Good morning kay Ate Rachel Armenia. Uy, si Ate Rachel, namimiss ko man daw ini. Dahil ko na lamang nailing ko lang ini pag ma-eleksyon. Pag eleksyon. Naghilingan kami kayo ni every 3 years na pag ma-eleksyon. Ate Rachel, renaga po. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang kayo ng mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요.
Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Magdya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:16. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Ngunyan pong aldaw, kinatawan, Vic Siga nag-resign sa Committee on Laws. Committee kinatawan Baltasar ang nagsalo. Programa kan Albay 2nd District as in DOH. Pinaboran kan Albay Provincial Health Office. Mientras tanto, pag-oktaba sa barangay as in SK elections, lusot na mga tugang sa Senado. Iba pa niya tong headlines, 5 rescuers dito po sa Pilipinas nagadaan kausakan bagyong karding tinawanin onra amyenda sa konstitusyon padagos na ipinagbubusol. Ngunyan sa detalyes po kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal digdi po sa Bicol Region. Mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sa dai pinagalaoman na pangyayari, nagdimiter sa pwesto si kinatawan Vic Siga Jr. bilang pamayo kan Committee on Laws kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Ang siring na bagay nangyari kasahapon sa regular na sesyon kang Hunta Provincial kung saan nabigla ang mga kinatawan sa naging desisyon ni Siga na magdimiter ini sa kinakaputan na pwesto. Dahil man nagpaluwas nin malinaw na rason kung natata nagdimiter sa pwesto si Siga. Sa ibong nalado, nagkaigwanin deliberasyon as nominasyon sagkod na ang nag-ako iyo na sanas ang nagkapot kan Committee on Laws iyo si kinatawan Vince Baltasar.
Pinaboran po ni Albay Provincial Health Officer Dr. Natrim Pilio Lakdang kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda as in Department of Health na makipagtabangan sa iba-ibang government as in private hospitals para sa implementasyon kan programa. Sayang sinabi na dakula ining katabangan as in kagianan sa mga tios as in pobreng pasyente na nasa ospital dahil lang tamayin masimbag sa sendang magiging gastos sa ospital pati na sa bulong as in iba pang serbisyo kan mga doctors. Sa ibang nalado, kinakaipuan man na magkaigwanin memorandum of agreement entre kan Albay 2nd District Office, DOH, as in gobyerno probinsyal, as in pribadong hospital na makikinabang sa siring na programa ni Congressman Salceda. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ibang barangay sa Legazpi, nakikipag-porsyento na sana sa bulang. Report, mga tugang kay Al Armario. Nakikiporsyento na sana ang ibang barangay digdi sa Legazpi City sa mga pabulang sa legal na bulangan. Latest ang letter request ni Kapitan Bernard Pacardo kan Barangay Bitano na mapabulang man ang Bitano sa Oktubre 17, 18, asin 19, humapon cockpit, may relasyon man sa fiesta sa saindang lugar. Iningon yan ang practice kanibang barangay para makadilensya, imbes na tupada, didarana sana sa legal na bulangan para dahil ng problema dahil iyo ini ang nakapalaman sa eksistidong ordinansa kan syudad. Duang bulangan sa arestado din sa Legazpi, ang humapon cockpit asin Rawis Galiera, kaya ang mga barangay na may piyesta porsyento na sana ang dilensya. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal na gobyerno kan Kamalig Albay, may programa sa mga senior citizen sa sinabi ng munisipyo. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. May programa ang lokal na gobyerno kan Kamalig para sa mga senior citizens na edad nagpupuno 20 sundo 99 anyos o mga pigapod na nonagenarians. May cash assistance na ipinagtataoan na Kamalig kung saan sinabi ni Vice Mayor Ding Baldo na qualify o pag na-qualify as nakapagsumiter kan mga requisitos, sharing kan birth certificate, sharing man na validate na laog sa kategorya, immediatamente may 5,000 pesos ka sa pinag-o-offer kan munisipyo. Personal pa ini na pinagahatod sa harong kan sarong gurang o gurang kung saan mismo si Vice Mayor Ding Baldo nag-iiba sa mga barangay. Sa record, na kapag taon na nin maabot 111 na mga maedad na lululula, ang lokal na gobyerno kan Kamalig mantang sinabi kan na Vice Alkalde na ini isa sa gibo taon-taon digdi sa nasabing munisipyo. Sige po, hindi po ito tatawan Miki 5,000 pesos cash assistance sa tuyang mga nonagenarians. Yun na po sa mga 90 to 99 years old na mga senior citizen. Okay, paano na yung bigay ni barangay? Vice Mayor Ding Baldo kan Kamalig Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Ang PSO as in Daraga PNP mas pinasarig ang koordinasyon tangani maresolberan ang problema sa traffic, road obstruction as in illegal parking sa palibot kan Daraga. Report kay Joshua Bino. Tangani resolberan ang problema sa traffic, road obstruction as in illegal parking. Mas pinaigot mo niyan ang mga operasyon kan Public Safety Office o PSO. Siring na mas pinasarig man ang koordinasyon kini sa Philippine National Police o PNP Daraga. Iyan ang sinabi ni PSO Chief Vic Naira sa pagsabi na dahil na nin konsiderasyon, dahil na nin warning, kundi diretsyo ng titikitan ang mga mabaylar na motorista at ibang mga driver lalo na pag-abot sa illegal parking as in obstruction. Siring man ang pagpalunad as in pagpapaba ng pasahero sa mga bako otorisadong areas. Sigun Kinera,
kombinasyon ng PSO asin pulis ang mahihiling na nakalatag sa palibot. Tanga ni siguro na may pasunod ng gad ang mga patakaran o mga ordinansa. Ang tanga po ni Nairas na mga motorista asin ibang driver magsunod sa mga itagpapotob na lay kan munisipyo asin likayan. Lalo na ang pagbiyahe na daing nakasulog ng tamang bado, lalo na sa mga nakasando o mga nakatsinelas. Alagad sinabi man ni Naira na kung may reklamo, ipaabot sa nasaiya kundi sa lokal na gobyerno dahil sa kung mahiling man na may sala sa PSO. Dahil niya ini ito tolerar, alagad kung talagang bakuman ini kontra sa mga ipagpapautob na ley, panagos ang sa indang mahigot na kampanya kontra sa mga nagbabaylar sa mga ordinansa kan munisipyo. Dagdag na baleta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya tong bareta sa lado lokal, Legazpi Livestock Cooperative, suportado ang lakdang kang lokal na gobyerno kontra sa ESF. Report kay Ange Galero. Suportadong marhay kan Legazpi Livestock and Poultry Raisers Agri-Cooperative o LLPRAC ang mga lakdang kan gobyerno lokal ng Legazpi kontra sa African Swine Fever o ASF. Ini ang sinabi sa DCGB News ni LLPRAC President Mr. Aldin Minya kasunod kan giniwang groundbreaking ceremony kan Biosecured and Climate Controlled Finisher Operation Facility sa Barangay Buyuan, Legazpi City kasuodma kung sain igo inin po ko mas o menos 300 na hog capacity. Ini ang kaptang kan pahayag kanasambitan ng opisyal. Ibig sabihin po niyan, iwas ASF yan. So ibig sabihin, bago ka man po makapasok dyan, may perimeter fence yan. Ang perimeter forms, mayroon po yung parang shock na, di ba, may mga kino or ano na malaog dyan. Then may mga basta makalaog. Then restricted po ang facilities na yan. Pagpapasok po, kailangan po naka-PPE. At mayroon po tinatawag yan na shower. Ibig sabihin po, para may gas naman spray sa'yo, para bago ka man pumasok sa loob po ng piggery facility, secured po, wala po siyang contamination, may iwas po natin sa sakit. So, 5.5 milyon pesos ang pondong itinaukan na Department of Agriculture sa pagkonstruhir kapasilidad pagkakaigwan ng urig asin feeds. Naglalao man si Minyan apera sa paglikay sa ESF, makakatabang man ini sa Hog Repopulation Program sa syudad. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Sarupong parasira sa Tabaco City, arestado huli sa kasong acts of lasciviousness. Detalye kang report kay Jomar Bien. Kun sa karsel ang sarong parasira na taga San Miguel Island, Tabaco City matapos na iserbi na sa saya ang warrant of arrest. May koneksyon sa pinagampang na kasong acts of lasciviousness. May koneksyon sa Republic of 7610 o child abuse. Ini matapos na kasudma alas 2:50 pagkahapon, duman mismo sa Puro 4 kan Barangay Rawis, San Miguel Island, Tabaco City, dinayo kan mga pulis ang suspitsadong 42 anyos na parasira na residente mismo kang naunambita na lugar para siya arestaro na. Ang warrant of arrest may petsang Agosto 10, 2022 kung saan abot sa 108,000 pesos ang pigrekomendar na piyansa kan korte para digdi sa parasira na nakidot-dot o dinot-dot ang pribadong parte kan sarong aking babae. Sa presente nasa karsel na ini asin pinagpreparar na kan Tabaco PNP ang transfer kay ni sa Tabaco City District Jail para dumangon na siya para mientras abang pigbibista pa sa iyang kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 5:29 o kaya 6:29. Oras po sa GB News Express. Magbabalik po ang mga darakulang bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. 5 o kaya 6:28 na.
An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang padagos kitangon yan sa mga bareta, lusot na po sa ikatuluasin pindal na pagbasa kan Senado. Ang propestong lane na nag-oktabas nin sarong taon sa barangay asin sangguni ang kabataan elections. Sa butong 17 na pabor, 2 ang kontra asin 0 abstention. Pasado na sa Senado ang Senate Bill 1306 sa irarom kan proponedong lay gikan sa Disyembre 5, 2022. Gigibuhon na ang barangay asin SK election sa kadawang Lunes kan Disyembre 2023 dahil postponed ang barangay asin SK elections. Ang mga presenting opisyales kan barangay asin SK mantinido sa sendang pwesto pagkatapos kaini. Ang masunod na eleksyon para sa barangay asin SK gigibuon sa kadawang Lunes kan Mayo 2026. Asin poon sa petsang ini gigibuhon na ang eleksyon kada 3 taon. 2 sana sa mga senador ang nagboto ni no sa propestong lay na sinda Senador Coco Pimentel asin Risa Hontiveros. Makusog mga tugang na imomonitor ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang padagos na pagluya kan balor kan kantidad kan piso kontra dolyar. Sinabi ni Press Secretary Trexie Angeles matapos bumagsak sa 58.50 kan Biyernes ang trokes kan piso kontra sarong dolyar. Sigon kay Cruz Angeles na padagos ang koordinasyon kan Presidente sa sayang economic team lalo na tadakula ang epekto kan exchange rate inflation sa nasyon. Kanakaaging simana, pang-apat na beses nang buminagsak ang balor kan piso dahil sa pinautob na pulisya kang Estados Unidos para makontrol ang inflation sa indang nasyon. Nasa 3 milyon pesos ang inisyal na danyos na winalat kan Bagyong Karding sa infrastruktura sa datos kang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaibahan sa naraot ang sarong tulay asin sarong tinampo sa Concepcion, Puerto Princesa sa Palawan, particular digdi ang Puerto Princesa North Road Conception Bridge asin Puerto Princesa North Road. Ang mga ini parehong nagkaigwan ng crack o batak sa concrete pavement. Sigon sa NDRMC, posible pang madugangan ang kantidad kan danyos kapag nakalap na nila ni Bapang datos gikan sa iba-ibang rehiyon na grabing rinapado kan Bagyong Karding. Mantang uminabot man sa 1.5 milyon ang kantidad kan danyos kan Bagyong Karding sa agrikultura. Kaibahan o sa kabilugan nasa 276 na parauma asin para sirang naapektaran kang kalamidad sa Cordillera Administrative Region. Sangunyan, nasa 1.6 milyon pesos na ang kantidad kan ayuda na netao kan gobyerno sa apektadong mga residentes. Namundo si Presidente Marcos Jr. sa sinapar kan 5 rescuers sa San Miguel, Bulacan kan kakusugan kan pagrapado kan Bagyong Karding. Ang 5 rescuers na sinda George Agustin, Troy Justin Agustin, Marby Bartolome, Narciso Calayag Jr. asin Gerson Resurrection. Nagkagaradan mantang pigotoban sa indang trabaho sa pagligtas ng buhay mantang nangyayari ang flash floods epekto kan Bagyong Karding. Sinabi kan Presidente na ang isog asin kabayanihan kan 5 rescuers mantinidong nakamarka sa memorya kan mga Pilipino. Ipinagpangajiman kan Presidente ang pamilyang nawalat kan 5 mga rescuers. Tinawanin pagmidbid asin onra kan Senado ang 5 rescuers na nagadaan mantang nasa pag-rescue operation sa San Miguel, Bulacan sa kakusugan kan Super Typhoon Karding. Apat na magkasipara na solusyon ang isunumiter digdi ninda Senador Joel Villanueva, Senador Robin Padilla, Bong Revilla asin Lito Lapid. Nakapalaman sa Resolution 214 ni Villanueva na tawanan pag-umaw asin pagmidbid ang extraordinary heroism kan 5 rescuers na miyembro kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na nagadaan sa tao kan sa indang pagtrabaho. Sa Resolution number 235 ni Lapid, minidbid ang isog kan pagiging makatawo asin pagmalasakit sa kapwa kan mga nagadaan ng mga rescuers na sinda George Agustin, Troy Justin Agustin, Marby Bartolome, Gerson Resurrection asin Narciso Calayag Jr. Sinabi ni Lapid na ipinahiling kan kabayanihan kan mga rescuers
sarong refleksyon kan pagkamot sa nasyon sa kapatawo asin sarong inspirasyon sa indang kapwa rescuers asin kapwa lingkod bayan. Nakapalaman man sa resolusyon ni Padilla na kaawa umawi asin dapat na magsirbing inspirasyon ni pinahiling na dedikasyon asin isog commitment sa serbisyo publiko kay ni. Mantang sa Ensinomiter man ni Revilla na tinawanin doon na dapat tawanin unra ang kabayanihan kan mga rescuers na isinakripisyon sa inang buhay mailigtas na sa angkap pa sa tahaw kan bagyong Karding. Nagpaabot man yung pagkikidumamay ang Senado sa mga nabayaan na pamilya kan mga nagadan na mga rescuers. Lusot na po sa ikatulo asin pindal na pagbasa kan Senado ang House Bill 1310 o ang Mandatory SIM Registration Bill. Sa botong 20 pabor asin wara ni nagkontra, pasado na sa pinal na pagbasa sa plenaryo kan Senado. Ang bill binuhay asin hinadali ang pagpasakang propestong ley tanganing mataunan din proteksyon ang publiko kontra sa naglalala na text scam sa nasyon. Sa propestong ley nakapalaman ang gabos na nababakalon na SIM bako na activated asin magagamit sa naini kapag narehistro online gamit ang tunay na pangaran asin valid identification card kan subscriber. An active prepaid SIM na tataunanin 180 días para mairehistro asin kung magsubra digdi automatic kong i-deactivate kan telecommunication company. Maigot man na sinugo ang mga telcos na ingatan asin gibuhon na pribado ang gabos na mga informasyon kan parehong postpaid asin prepaid subscriber apera kung ini hagadon kan mga otoridad o kan korte dahil sa investigasyon sa kaso. Mahampang man sa padusang pagkakapreso asin multa ang mga bako otorisadong magpaluwas nin datos kan mga telco subscribers. Alas 6:40 oras mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Magbabalik po ang mga bareta makalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia, ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today.
Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Sa inman magduman ang pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitangon yan sa mga darakula niya tong bareta sa lado o sa luwaskan Pilipinas. Inakusaran po kan Ukraine ang Russia dahil sa leak kan duwang major gas pipeline sa Europa. Inapod ni Ukrainian President Advisor o Presidential Advisor Mike Kailo Podolyak na ang insidente bilang sarong terror attack. Sa damage sa Nord Stream 1 and 2, nagpapahiling sana na ini ang gusto kang Russia na magkaigwan in pre-winter panic. Dahil ang digdi, hinagad niya sa EU na dagdagan ang military support sa Ukraine. Sinabi ni Born Lund ka National Seismology Center kan Sweden na nagkaigwang unanin pagsabog bago mangyari ang leaks. Dahil ang digdi, inabisuhan ninda ang mga barko na likayan ang lugar narani sa Burnham na nagsaparin maluyang pressure sa saindang pipeline and operators ka Nord Stream 2. Mantang ang operator ka Nord Stream 1, sinabing nagkaigwanin danyo sa saindang tubo. Ang operasyon ka Nord Stream 2, iyon paramihan transnasyon suspender po ang kanlusubon kang Russia and Ukraine. Mantang ang Nord Stream 1 pipeline, iyon dai na nagtransportanin gas po kan Agosto dahil nagsasairaram ini sa maintenance. Gadan po ang 15 katao, mantang lugadan man ang 24 na iba pa sa pambabadil na nangyari sa laogan sarong eskwelahan sa Russia. Sigon sa Russian Investigative Committee, nakaibahan sa mga nagadan anunsing aki, duwang paratokdo asin duwang security guard, pigbabadil o pinagbabadil ang mga inikan suspect na may disinyong swastika Sabado asin badil man kan sa diri matapos ang krimen. Dinara sa ospital ang mga nalugadan asin nasa marhay na kondisyon ng unyan. Sa investigasyon kan mga otoridad, dating estudyante ang suspitsado sa sinabi ng eskwelahan. Ang swastika simbolo kang Nazi Germany na responsable sa pagkagadan kan 6 milyon na Hudyo kan Giyera Mundial II. Makusugman na kinundinari Russian President Vladimir Putin ang sinabi ng pangyayari. Bareta, mga tugang sa sitwasyon o istorya, mga tugang sitwasyon kontra COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara kan istorya. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Nangapuda ng Department of Health o DOH sa mga prioridad na grupo na magpabakuna na. Sigon sa ahensya, dapat na kumpletuhon ang mga bakuna tanganing magkaigwanin sufisyenteng proteksyon kontra sa seryosong COVID-19. Ini dahil nagluluya ang epekto ng bakuna, nagkapirang bulan pagkatapos na marisibi ini. Sinabi pa ng DOH na magpa-booster na kung natapos ng primary dose series asing kung pwede nang makarisibi kayo ni. Dagdag pa ng DOH na dapat pakusugon pa ang wall of immunity kontra COVID-19. Sa arong pagiramdam kan sa GB,
Department of Health asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang, padagos po na pigbabantayan kan Department of Agriculture o DA ang epekto sa presyo kan agricultural products sa bilog na nasyon. Ini dahilan tamas sa pagbaba kan balor kan piso kontra dolyar. Sigon kay DA, Undersecretary Christine Evangelista, na naapektaran man kan dollar exchange rate ang mga paraoma kung sain nagagamit sindanin gasolina asin krudo sa pagbiyahe kan sa indang mga produkto na pag-araman na nagkaperang saudan sa Metro Manila. Ang naglangkaw naman kan presyo kang gulayon katakot kan parapado kan bagyong karding. Pero piglinaw ni Evangelista na padagos pa man giraray nindang imomonitor ang presyo kan gulayon. Siring man sira mantang wala man dapat na aumento sa presyo dahil ang pagbabakal sa ngunyan sa merkado yung stock na nabakal bago pa man mag-abot ang nasabing bagyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan tabi na pag-aaga. Mga tugang sa DCGB, oras natin, 10 minutos, makalipas po ang alas 6 nin pagkaaga. Dahil niya ito nagkukontak ang pag-asa, ngunyan tabing aldaw para sa kamugtakan kampanahon. Mga tugang, ngunyan pong aldaw na Miyerkules, 28 na po kan bulan na Setyembre. Babalikan ta lang po todo ang sitwasyong kampanahon. Hindi po sa satuya na palibot. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Edwin Peralta, Bareta sa lado lokal, asin siyempre ang report kan Mega Force Patrol. Kay Banyato, mga tugang sa lado nasyonal, luwas kan Pilipinas, asin iba pang istorya sa GB News Express, News Manager Mar de la Cruz. Ini po mga tugang ang mga bareta, ngunyan na pag-aaga. Mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor.
Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Happy birthday kay Ralph Jose Reginaldo. Yan, Happy birthday kay Ralph Jose Reginaldo. Habang naka-Jim's Coffee, si King Reginaldo listening po dyan sa Bunker Hill sa Bangkeruhan. Yan. Good morning, amigo. Birthday pala ngo dyan kan sa iyang youngest son, si Jose Ralph Reginaldo. Happy birthday, tabi, Ralph Jose Reginaldo. Siring man, good morning kay amigong Jokes Nunez. Pinagal kami go kakabayli. At saka happy birthday kay D.E. Warren Asuteya. Yan, birthday pala ngo niya ni D.E. Warren Asuteya. Happy birthday po, District Engineer Warren Asuteya. Pigpurwad man yan sa kuya ni Manong Rick. Yan, Mendoza. Sige po, happy birthday. Nalang tabi kay District Engineer sa 2nd Engineering Office kan DPWH. Good morning kay Madam Estelita Mendones, At saka gusto tabi dyan mga tugang na magpa-vaccine. Oni po ang latest mga tugang na advisory tabi kan sa tuyang mahigos na City Health Officer Dr. Fulbert Alec Heliego. Sabi niya may dagdag po na mall para sa vaccination sa Legazpi. Daguganin do ini. Dakadagdag po mga tugang sa permanent vaccination sites ang mga minasunod. O daguganin do po ini sa mga gusto magpabakuna buda mga eskwelahan dyan. Uni po daw ang Pinas Lakas COVID-19 vaccination Wednesday po, September 28. Ngunyan pong aldaw ini. Tangani po na may giya kita kun sa kita mga tugang maduman. Ngunyan pong aldaw. Ang mga fixed vaccination sites, iyo po ang Legazpi City Convention Center, tabi, magkakaigwa tabi diyang vaccination para sa pediatric age group na 5 to 11, first and second dose, 12 to 17, first and second dose at saka booster, and then adult and senior, first, second dose, first booster and second booster doses. Available po ang Pfizer Buda Sinovac. Siring man po ang mga sa tuyang mga mall vaccinations tabi, yung mga minasunod, Gaisano Mall. O sa Gaisano Mall, Iguana dyan, SM Malls tabi, Yasiano Mall. O bago to, itong dagdag Yasiano Mall. Mga tugang tabi, igwa kita ki vaccination dyan. Ayala Malls tabi, Anong mangyari dyan? Magkakaigwa kita ki Pedia Age Group 5 to 11-year-old na vaccination para sa first and second dose. Pfizer po ang gagamiton. 12 to 17, Pfizer, first and second dose tabi at saka first booster. Siring man po adult and senior citizen. Pfizer and Sinovac po ang available.
Siring man po mga tugang, kaya sa mga interesado tabi dyan, mamili na lang kamo king mga malls, Ayala Malls, Yasiano Mall, SM Malls, Gaisano Malls, tabi, pumasiring na lang kamo dyan. Siring man, mga tugang, ang mga eskwelahan na vaccination ta, AMEC, BCCM, sa AMEC po, igwadyang Kipinas Lakas and Bloodletting, ngunyan pong aldaw. Market vaccination, Legazpi City Market tabi. Sa Albay Public Market vaccination, asin po mga tugang sa City Health Office tabi. Yan. Okay? Yan tabi ang mensahe na ipinurubad sa kung na aga, mga tugang ni Dr. Fulbert Heliego. Ang sa tuya tabi na additional na mga vaccination sites tigdi po sa Legazpi City. Okay. Bueno. Mga tugang, si ano yan, Doc, at sandali lang tamay pig forward sa kuya si Kwan. Magayon ini tababalikan ta daw ini na informasyon na ipinaabot tabi ni Dr. ni Konanay Kagawad JP Lee. May good news kita sa mga teachers tabi sa Legazpi. Yan, As Chairman Committee on Education and Arts and Culture, naipasa na po ang resolusyon authorizing the City Mayor Honorable Carmen Geraldine Rosal to release the funds in support of the celebration of the National Teachers Day on the 5th of October 2022. Yan, magayon ini Tod, tapudan ta daw kay ni si Kagawad JP Lee kung manggura nung para sa mga teachers. Tayo na-prove na po kansanggon ang kabataan, kansanggon ang panlungsod kan Legazpi sa senda pong 10th regular session, mga tugang para sa ang fundo para ma-release asin maitaw tabi na mga beneficios kan mga teachers may kinaraman po sa Teachers Day celebration tabi sa October 5, 2022. Congratulations po kay Kagawad City Councilor JP Lee. City Councilor JP Lee naipasar pa lang kaswapon ini tabi na na resolution na ini. Kaya sa mga teachers yan, baka makontak ko si kinatawan JP Lee o Kagawad JP Lee, aramon ta kung anong klaseng benepisyo nita inotorisara na so alkalde kan Legazpi sa pagi po ni Mayor J. Rosal na makataonin benepisyo sa mga teachers niya digdi po sa satuyang syudad. Okay? Bueno, alas 7 na ugaring mga tugang. Anyway, congratulations na lang tabi sa mga teachers. Nabangan nindo kung ano tabi mga tugang ang pwedeng cash assistance o ano man na insentibo na ito tabi kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Sa Legazpi lang ini. Siguro sa ibang mga munisipyo sa probinsya kung igwaki mga siring na mga approval man, pwede tabi na makaresibi manin dagdag na kaugmahan ang mga teachers. Mga tugang digdi po sa satuya na palibot. Okay, bueno. Mga tugang, salamat po sa pagantabay. Masunod na po ang Bareta alas 7. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Sa programang Morning Hearing. Tapos na ang programa, Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. Mabuhay. Ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko.